Christian Nuhmei Pawl vawi 29-na conference umna hin i lawmthu hril ding i tum ta, amiruokchu tawi ang taka hmang tum ka ta. Inkhawmpui ei neina ding ei nei khat chau nei nei thei naw a. YMA an thawk ta mi thung ngai a hua. Phal takin an min pek a. YMA chung khawm lawmthu ei hril a. Chu khel hi inkhawmpui sungin projector ei mamaw a. Chu taka chun a bikin chi leiin projector bo inkhawmpui a fumfe thei naw ding a ni lei khan tiin ei kohran ṭhuoituhai, Presbytery hai, ei min hmang tir a. Chu chu enkawlna tieng pang khawm kha local ei thaw thei naw pei a. Ei upa fel tak el, Saipum tienga ei upa Lalhatuin a mi enkawl pek a, projector, camera hai. Leiin chun upa Lalhmatuoi chunga lawmthu kan hang hril mawl mawl a, chu khela lawmthu el khela hi thilpek kan hang hlan nuom a. Upa Lalhmatuoi chun lang lo pek sien la ṭha a tih. Aw ma maw, a um a ngai ding a nih. Chun Darkhuoa sel dinghai kha, kan mikhuolhai ma sel naw ni hai. A fel a fel lem na, an tlawm ngai ti tak lem na, an min thi tin lem ni ni ni. Le, upa Lalhmatuoi ma maw, a um naw chun inkhawm tina kei ka pek a ding si ṭha lo. An zak deu chun ning a ta. Le, YMA hai chunga lawmthu ei hril zo a, chu khela hi kohran mipuihai kha ieng ang i reng chau vela, i vak vela chu i tlo nem ve ta naw na mipuihai hi. An be ding an intel a, an thu hla, ei thu hla an ngai ta naw. Chuonga chu ber a ni tak lei hin, ei tlo hle ta naw ding anga um a ni lei hin, zing a zingkar khin, Pathien zara hun ṭha hmu chun kohran mipuihai kha bikin tieng, hall ei bawlhai le ṭhungngai hawhai hi tak dingin, Sawmsik local hai kha zingkar hnatlang ei nei ding ti kha ka lang puong sa nuom ni sien la. Le Pu Lalhmatuoi kha um an ti a, mi lo pek sien ṭha a tih. Ama leiin projector hi bikin keng nawhai hlim takin Pathien thu ngaithla kha lawmum tak deu a ni phawt a, hi te. Tu khel lo, ka zo che pa te ke chun ngai an naw nen ka tuon dam ding a ti kha. Hi inkhawmpui la dingin local, keini Sawmsik local-in min ditsak a. Kan khuo a remchang a bikin chi le, mi sien la khawm min ditsakna hi ropui kan ti a. Hieng hin ṭhungna tar khawp el a, upa hai khawm pu ti zo ti man to kan um a. Hieng hai hin fel lo na. Ṭhungna hai khawm, arrangement hai kan lo rem suk nawna tam tak um a nih. Hieng hai hin, nuhmei ṭhuoitu, Christian Nuhmei Pawl hai kan min hriet thiem lo um a. I nung ram lo pha tu hin ei ra pui sui lem hin. Inbuotsai dingin kan lo ti naw an ti kha. Kan hang hril sa ni sien la chun, EFCI kohran hi tam rak naw tuta. Nupui hung hai po po hin, nau pakhat ṭhe ve lang nei naw hin la chu, pui nei na po ti na kan ngaituo a. Rei khan thei tawpin, ei kohran ei pung theina ding thang lam la nei ta. Chun, nupuihai khawm a hmel se, kan hmu naw cheu a. Leiin chun kohran mipuihaiin, in chunga mikhuolhai chunga lawmthu kan hril a chun, mikhuol um chungchanghai dam khan, an en nawk chu kan hril naw ding a na, en hmaw ta. Amiruokchu, inkhawm ṭha lo tak tak el kan la harsa a, khanghai khan lo tlung naw na deu le, in naw le, in harsatna la ta lo le a, inkhawm hman lo hai dam pal thei ni, khanghai po po khan Pathien dingin, in nan hriet thiem kan nuom a. Pathien dan dam ei ta inkhawmpui conference awm naw thei ngai lo chu tuta le ka ṭha lem a. Lo inbuotsai dingin IOC local Sawmsik lai chu kan lo inbuotsai ding ti kha ka lang hril ni sien la. Le khawchawkpuhai khan ei ki char in a ki a suk hliem pal um ei ti fimkhur a ngai a. Mani bel la tlang fual ding awm dam ei um a. Chuong le chu kan chibai hman bel ta naw ding a ni leiin, khawsung mihai po po khan ei mikhuol Pathien thu leia, hieng lai hmuna ringum harsa tuorin um a hunghai po po hin thla lien dingin, khawsung mihai po po ei kut chang ti man a pan ei ti. Ei pa tlawm ve. Ngaihdan thlan sien la, speaker khawm bik tak lawmthu kan hril nuom a chu, remchang lo ngai ta. Rengin mangṭha, kan pu che le si kan lawm e.